A sila Reverend Cin Ton Thang tuni eite kha nong vak ding ahih manin ah, ama kigitna tantan le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah Halleluiah sagih vei tawh amah muak hi ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Tun a tawpna ngaihtakin Halleluiah! Tun Sia Thang in ah ama kigitna tantan hong vak tawh hawm lan a tawp dong in ah amah hun a ap hi ni maw? Halleluiah. Tawmvei dingkhawm pak lai ni. Tuni thulu dia kong teel a kitenpih zi. Isaiah 62 tang 4 hi. Media lamte in ah kisam kha dih manin ah a kitenpih zi. Isaiah 62 tang 4 hi. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah thu ngen in ah mipite tu kik ding hi hang. Nang pen a kinusia hong kici nawn lo ding a, na leitang pen gamkhing kici nawn lo ding hi. Nang pen ama tungah ka lungkimna om hong kici ding a, na leitang pen a kitenpih kici ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tungah Topa lungkim a, na leitang pen a kitenpih zi tawh kibang ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thu ngen ni. Topa, na nasempa hih lai munah ding ta ing. Na tate Topa, na humop Lai Siangtho kammalte tawh, aw Topa, kha an sa an Topa, tuni lui ding Topa, na nasempa ka din laitakin kei guang dingsak lo a Topa nong dinpihna Topa ka tel man Topa ka khamuang ngiat hi. Topa, a kigen sasa i hangin Topa a thakin an lim tui lim le Topa khuaizu bah khumsak thei Topa aw, nangman khumsak ngiat ta in. A alnate Topa ciktak alsak inla tuni-in na tate gu le tang vut le pailetin Topa, na mi siangthote nong hopihna kammal hi ta hen. Hong ngenin lungdam kom Jesu na min tawh thu ngen na khut ah kong ki-ap hi. Amen. Khut beng khawm ni, vep khin tu ni. Tuni-in ah ka lungdam mahmah hi. Kum khat le kum khat kibung letin ah, 2018 January kha kum bul panin December kha tuni 23 ni ciang, amah mihing bangah hong paina lungdam pawi, Merry Christmas te muak thei dinga, a ni a nai ciang dong cidamna hong pia vanglian Topa tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah! Halleluiah! A suakta lote tawh suahtakna thupha, a dam lote tawh damna thupha, a hat lote tawh hatna thupha, vanglian Jesu Pasian hong puak ngiat ta hen. Halleluiah! Tuni-in bang gen nuam ka hiam cih leh, nang le kei pen Jesu zi kihi a, tua ahih manin ah i thulu pen a kitenpih zi hi mawk hi. Nang pen Topa nang tungah a lungkim a ci. Nang pen Topa lungkimna na hi hi ci. Na khempeuh ah na tungah mi khat hong lungkim ciang, ka tungah a lungkim khat om ciang, tua pen thupha hi mawk hi. Tua ahih leh tuni-in leipi vanpi nusia in, van tokhom a nuam mahmah nusia in, lei-ah gim gentheih namcinte thuak dingin mihing bang ngiat ah hong paina tuni-in ah ulhsun thakin ah muak theihna hun pha vanglian Topa na hi a, tua ahih manin nakpi tak i lungdam mahmah hi. Praise the Lord. Haksatna tampi tak i tuak hi. A mual a guap i kantan a, dongtuahna tampi tak i sin kha hi. Haksatna guam ah khawlin khi le napte i kinul hun zong tampi tak om hi. Ahi hang Topa in hong kem hi. I pawlpi hong humin damna hong pia Topa in mitha tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in i thu ah pai pah ding hi hang. Ezekiel Lai Siangtho 16 tang 1 i sim ciangin, mihing ahi Ezekiel aw, a muh thadahhuai na gamtatna thu Jerusalem tungah gen in. Jerusalem aw, nang pen Kanaan pan a piang na hi hi. Na pa pen Ammon mite hi a, na nu pen Hit mite ahi hi. Ezekiel tungah Topa hopihna khauh takah hong tung hi. Nang pen Kanaan gam pan a piang na hi hi. Na pa pen Amon mite, na nu pen Hit mite. Ci ngiat mawk ahi ve. A zumhuai, na thangtatna, na gamtatna, Jerusalem tungah pulak ngiat in ci mawk ahi ve. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Ezekiel 16 tang 4 i sim ciangin, nang na suah lai-in kuamah in hong don lo hi. Na lai hong kitansak lo, hong kisil lo, ci tawh hong kizut lo, puan tawh hong kitun lo hi. Na suah lai-in hong it ding om lo a, gamlakah nang pen hong kipaidak lel hi. Nang na suahin kei ka nu naubu kihongin, ka nu gil sung panin ka suah tungin no khempeuh nong thei kha kei uh. Hih takah om khempeuh zong nong thei kha kei uh a, ahi hangin kei hong thei le hong kembit khat om a, tua pen a nungta Jesu Pasian na hi hi. Amen. Amen. Nang na suah lai-in zong ken kong thei kei a, hih taka mi le taten zong hong thei kha lo hi. Ahi hangin bit taka hong kem khat om a, tua pen a nungta Jesu Pasian ahi hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tuni-in ah ka lungsim ah bang hiam cih leh, na suah tungin, na suah hun laitakin nang pen hong it ding om lo a, puan tawh zong hong kitun lo, ci tawh zong hong kisut lo. Nang pen hong vil le huai ding om lo a, gamlakah hong kipaidak lel hi. Tua ciangin na kiangah kei hong pai-in, sisan naisan lakah na kitomtom kong mu hi. Tua bangin na om laitakin na sih lohna dingin thu kong pia hi. Amen. Amen. Hih in tampi tak thuthuk gen hi. Taksa sihna a gen hi lo a, khalam sihna panin khalam hinna na ngah theih nadingin tuni-in ah nang hong vilvil, hong vehveh, hong nungzuihzuih khat om hi cih pen ka gen nuam hi. Amen. Zu mun sa munah tawtawlhin nuamsa in, a khum alte tawh kidian na om laitakin tawtawlh paisuak lo a, ni khat ni teh Topa biakbuk ah inntek ngiat a, sungtang ngiat a, Topa biakbuk nuamsa ngiat ding a, ni khat ni teh nang mi thupi na suah dongah na tun theih nadingin hong vilvil, hong nungzuihzuih khat om hi cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Khutbetna tawh Topa khatvei phat khawm dih ni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuni-in ah tua bangin na om laitakin na sih loh nading thu kong pia hi. Singkui hoih bangin nong khangto a, cidamin nang nong khangto hi, nungak nong suak hi. Nungak nong suak hi. Na nawite hoihtakin hong bawkin pasal nei thei ding na hi ta hi ci. Tuni-in ah sia le pha a khen thei lo i naupangte Sunday school te i nei a, sia le pha a khen thei a picing khin ei teng zong i hi. Tuni-in ah Topa biakbuk ah, Topa inn ah i ciah kik theih ma-in i khuasak ziate khatvei lungngai kik dih ni. Keptak het lo, huaitak het loin i pa pen Ammon mite ahih lai-in, i nu pen Hit mite ahih lai-in, tuni-in ah eite pianna ahi vantung Jerusalem pen ei pianna nu ahi dinga hong ciahsak a hong samkik vanglian Topa tawh lungdam thu ko ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hong don ding om loin hong kipaihdak laitakin tuni-in muh loh Pasian khat in hong it mahmah. Hong na vil, hong na vil den. Gamthang bangin hong veh den a, nang hong kinusiat, hong kitaisan mah leh hong taisan ngei lo. A aw nem tawh hong hopih den. Na khephungah hong ngak den. A nungta Jesu Pasian a neite ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mihing ahih ciangin khat le khat kikalah sepkhopna ah, paikhopna ah, tonkhopna ah, nekkhopna ah a lem loh hun ton zong om thei hi. A hangin ah tuni Jesu sungah tua khempeuh. Tuni khat ka gen nop bang om hiam cih leh, itna a kiam leh mawhna kizong hi ei. Itna a kiam le mawhna kizongin, itna lian henla itna a khanna le dikna kizong hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah mawhna a let ciangin, itna a kiam ciang mawhna kizong a, itna a khan ciangin dikna a kizon mah bangin, tuni lawp takin, kizo takin, sungtawng gilngek khehletin, Jesu tuni a genthei penpen, a nuammawh penpen, dai-ah bawng an nena kuangah hong kisialna thute lungngai dih ni. Tua ahih manin tuni-in ah i khahsuahsa itna namtuite la kik dih ni. Itna manphate tawm kik dih ni. Amen. Tua hileh mawhna na zonzon pen hong bei ding a, dikna na zong ta ding hi. Praise the Lord. Khut beng na Topa phat ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci hiam cih leh, na zumhuaina teng kong selsak hi. Tenpih dingin kam kong ciam hi. Kong kamciamte tangtungsakin nang pen keima ah nong suak hi. Tenpih ding kam kong ciam. Kong kamciamte tangtungsakin nang pen kei a nong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang na lung a kiat hang Jesu lung kia lo in ah, nang na thanem ah amah thanem loin, na kitenpih taktak a ni a nai a tun dong lungduai tak ngakto Jesu ahi hi. Halleluiah. Nang pen khat veivei busim zel, gelsim zel, kulhtawng lam zuan zel, anlimna, tuilimna, zukhum zakhum ahi zongin, nungak tangval nopsakna lam ahi zongin, busuk buto in na om hangin, hong zongzong khat om a, hong ngakngak khat om a, tua pen tu lai mi bangah hong pai hi. Emmanuel, vanglian Jesu Pasian, nang le kei gum dia hong pai vanglianna Jesu Pasian na hi mawk hi. Halleluiah. Na taisansan hang taisan zo kei ni teh. Na nuaknuak hang nuak zo kei ni teh. Itna bucing tawh hong ngak, duai tawpa duai a nel, cita a nel, vanglian Jesu Pasian in nang le kei pen ka tanu, ka ta hong ci-in ah, tua in na kipiak dong, na khentat ni dong ngak cihtak hong ngak ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah nak hamphat lua hi ve. Hamphat lua hi vang. Bangzah vei taisan i hiam? Adam te nupa huanah Jesu pen ni tum kuan ahi hiuhiau, ni lah tum ta, khua lah mial nai lo, khuahunte ahi hiuhiau, huihdamte nun hiauhiau, a hawh ngei hun hawh zel a. Ahi hang na zehphi in, zum mahmah uh ahih man a zum sel nadingin theiteh puan bang na khui a, tuate tawh amaute a zumnate kiliahin kidalin, a buk laitakin Topa Jesu, vanglian Jesu Pasian hong hawh a, hong hawh takteh, koi-ah om na hiam Adam? Hong zong, hong zong ing. Koi-ah om na hiam ci-in a hopih pen tuni-in ah ka lungsim tawngah nakpi takin, thuk takin ah hong kilo mawk hi. I taisanna pen bangzah vei hiam aw khat hi vaw. Ahi hang hong a phit hong ten vet lo, hong maisak ngiat, hong zongzong. Tun nungak tangvalte gen nuam ing. Na kam vuah no bel siam uh cin ah a kilang lo in ah muam thei na ve vaw. A kilang lo a muam thei. Ahi hang kong nawk kha lang ko a gimnam za mahmah e. Ko za peuhmah. Pasian thupha tawh kiza mahmah hi e. Ko a dia cil mahmah e. Ahi hang tua pipi a biakinn nong zot uh pen ken hong pakta lua. Kei kong pahtak bek hi, kei muh lo Pasian in nakpi tak hong pakta ding hi. Halleluiah. A buanpi mah in, a cinglopi mah in, a nin bangpi mah in, a paulap bangpi mah in Jesu na zot pen ni khat ni teh gualzawhna na ngah nading, ni khat ni teh Topa inn sungah na teektat nading hi ngiat ta hen. Halleluiah. Den bang lam cihtak kilam. Tha ngah lua kai ve. Zion tapate, Zion nungakte, Jesu phata lamtual ei dian pen bangzah in etin lawm hiam? Etlawm sa mahmah kai ve. Zong ngaihbang sa mahmah hi. Tuninah na tungah Topa a lungkim ding, ka tungah Topa a lungkim ding thupi a, nang tung le kei tung le i pawlpi ah Topa a lungkim leh na khempeuh hong dam ding a, na khempeuh hong bit ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah hih lai-ah bang ci hiam cih leh, kei zong zatui la-in na tungah sibang teng kong sawpkhiatsak a, olive thau tawh kong zutzol hi. Thupi hi. Olive thau a cih bang a etsakna khat om ahi ve. Olive thau i cih ciang Kha Siangtho, Kha Siangtho sathau nilhna a gen ahi ve. Amen. Na tungah a sibang teng, a thanghuai, a gimnamsia khempeuh tui la-in hong silkhiatsak. Tua tui la-in bang ensak? Tui tawh hong silkhiatsak bang ensak? Na mawhna khempeuh kiphawkin Jesu Pasian in sangin Jesu min a na kituiphum pen tua a ensak ahi hi. Amen. Amen. Jesu min a kituiphum khit ciangin Kha Siangtho ngah kamtuam a papauna pen olive sathau tawh hong zut a genna hi. Praise the Lord. A telsiam Topa'n huang pia ta hen. Khatvei khut beng khawm kik ni nei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khat le khat na kicibai un la. I hun pen bel nuam takin a zang khawm ni na ci dih vo, na kidohsiat dih vo. I hun nuam tak zang khawm dih ni. Halleluiah. Hun cimtakna pen beisak dih ve. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah mahmah kai ve. Puan kiphan kizep hoihte tawh kong zem hi. Savun hoih pen tawh a kibawl khedap hoih kong thuahsak hi ci. Hih banga hamphatna namcin a ngah theih nadinga a mai-ah a phul khat om. Hih khempeuh a ngah theih nadingin a phul a madawk khat om a, tua pen a kem ding om lo, a khoi ding om lo, a it ding om lo, gamlakah a kipaitak lel khat in na om masa hi. Thupha lian khat peuhpeuh na ngah ma-in haksatna khempeuh hong madawk den, hong madawk den hi cih pen na phawk dingin a gen nuam ing. Tua haksatna khempeuh na zawh khit ciang a nungah nopna, lawhcinna, pahtawinate in hong zui pan hi. Praise the Lord. Kimaikaihnate ah, pawlpi upa siate ah, department makaihnate ah, haksatna na phul ciauciaute maw, phun peuhmah ken. Nang a dinga, na haih nadinga, na thakhauh nadinga, na do zawh nadinga, na thahat le na thuak hat zawh nadinga, tuate ling bangah hong sun ciauciau dinga hong piangkhia hi cih gen nuam ing. Amen. Amen. Zanlam ka hun zan gen khin hi. Topa aw i zak ciangin a veka nem khin lo hi. Kuan ding maw, kuan lo ding? Si nuam maw, si nuam lo cih khawng tawh hong hopih ton om thei hi. Tua ahih manin tuni-in Topa zia i cih pen a lamdang. Mihing pilna tawh sin theih zong hi kei. Mihing pilna tawh zong kanbat zawh hi kei. A thuthuk mahmah hi. I Lai Siangtho i et ciangin ama thu pen tangtawng gui tawh kizom hi ci. Ama thu pen tangtawng gui tawh kizom ahih manin a thuthuk mahmah. Vanglian Jesu Pasian, nang le kei hong vangkhuam tawntung ding a nei ngiat ahih manin ah angtang ngiat ing. Halleluiah. Halleluiah. Saihadial puan kong khimsak hi. Na puan tungsilh, saihadial puan kong khimsak hi. Nai puan tungsilh kong silhsak hi ci. Job 42 tang 5 i sim ciangin, nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. Tua bangin ah Jesu tawh hong kimuh tak ciangin, Nidangin mi gensawn bekin a hiau in a theih hi mah leh, a taktakin lettui-in hong kimaituah taktak ciangin, nidangin mi gensawn bekin ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh ka hong mu ta hi, hong ci thei ta hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Online pan hong ki-et ciangin ah, aw, noptuak si e, hong ci hun om ding. Ei, tun tung pen noptuak kei, hong ci hun om ding. Tuni bang hong en khaten zong nuam mahmah inteh, hong ci kha ding uh hi. Amau i hong khansasakna ah. Tua ahih manin tuni-in ah mi gensawn bek ahi lo, mi kampau pan i zaksawn bek ahi lo, lettui lianin Topa nopna i tuah ciangin, sungtawng kilang lo Topa vangin hong tuam na hi mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni bang nuam e hiah, ka khuaveng Famuang maw, Tuidil, kei Ulhaimual khualui, amah Tuidil, ka kikal uh tai nih khawng a suk, tai khat a to, tai khat henah, dawnkai a bang henah, tuaksuk vengveng, kahto vengveng a kitung zel henah, nuam mahmah hi ve. Tua henah amah hong om ciangah ka khamuang inah, ka khuavengpa henah, khamuang mahmah, ka lungdam mahmah hi. Mikah a lian 4 a neu 8 i sim ciangin, Pasian in a mite etna Jerusalem khuapi aw, nidanga na vangliatna na ngah kik dinga, kumpi khuapi na suak kik ding hi, ci. Amen. Thangah mahmah ka hi pen. Nidanga na vangliatna, nidanga i nopsakna, nidanga hong piak talente, i Zion late, i khuangdal tuahte, nidanga la i sak vangvang, Zolengthe bangah i khuan vangvang hun nite ngah kik nite hong ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. I khahsuahsa vangliatna, i khahsuahsa talent hoih mahmahte Topa in hong pia kik ning ci hi. Tuni-in ah Jesu hong suah lungdamna thupha hangin ah hihte khempeuh a la kik ding a din dingin ah vanglian Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka gen nop bang hiam cih leh, Isaiah 66 tang 8 i sim ciangin, Zion in nausuak gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah hi, ci. Hih thu pen thuthuk mahmah hi. Zion in nausuak gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah hi. Ken tha ngah lua e. Ka gen ciang gen siam lo hi kei leng tha ngah lua kai ve. Ka lungsim tawngah thuk takah thu gen ahi in. Zion in nausuak gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah ci vo. A minam ding a pian theih nadinga nau banga hong suah, mi banga gilpi um hong totna kul hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua van dawn om henla, ka mi ding piang un ci leh zong ama thu hi napi in, ahi hangin ah hong nuai lutin kiniamkhiatin, mihing bangin a si thei pumpi dingin naungek senin hong pai a, tua naungek senah hong piankhiat ni a kipanin a minam ding hong piangkhia pah ci vo. Tua a minam ding a piangkhia pahte sungah nang le kei kihel kha ban i man a hampha ngiat hi hang. Halleluiah. Khut beng ni ni. Halleluiah. Halleluiah. Nausuak gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah. Tha ngah mahmah kai ve. Ciangin Late 87 tang 2. Topa in mundang khempeuh sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mundang khempeuh sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Halleluiah. Ci khawm dih ni. Mundang khempeuh sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Halleluiah. Khatvei ci khawm lai dih ni. Late 87 tang 2. Topa in mundang khempeuh sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Khut beng ni. Praise the Lord. Halleluiah. Hihte a thuthuk mahmah hi. Mundang khempeuh sang Zion kulh kongpi it zaw ing bang hang ci? Bang hanga hih teel? Zion kulh kongpi cih pen tua thuman thutak thukhung a gengen ahi ve leh. Situi kha pianthaknate, Jesu Pasian khat a sannate, Jesu min a kituiphum a, Galati a lian 3 neu 27, Jesu min a kiphum a puan bai silnate a gengen na hi mawk hi. Praise the Lord. Mun dang khempeuh sangin, na dang khempeuh sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Tua ahih manin lawm aw, nang pen a manpha mahmah hi teh, na kici vo, na kidosiat dih vo. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, halleluiah. Manpha mahmah hi ve. Zion kulh kongpi a thukhun a kengte hi hang. Amen. Tua Zion kulh kongpi ah lut theih nadingin, sungtanga sungtum theih nadingin, inntek mahmah a, inn nupi inn papi sep theih nadingin, van le khua, van khua le tui suah theih nadingin, tuni-in ah situi kha pianthakna gupna thupi cingte, Jesu Pasian khat thute, Jesu tuiphumnate a bucinga i neih a na kul hi mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mate lian 1, 21 i sim ciangin, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin a min ding Jesu na phuak ding hi. Ama mite, ama mite mawhna panin honkhia ding ahih manin, a tungah bangci, amah in tapa khat nei ding a, amah in ama mite mawhna panin honkhia ding ahih manin ama min ding Jesu na phuak ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mate lian 2 a neu 6. Ka mi Israelte a uk dingin nangma sung pan ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu pen na hi het kei hi. Ukpa piang ding ahih manin, nangma sung pan ukpa suak ding ahih manin, Judah gam Bethlehem khuate sung panin a neu penpen na hi het kei hi. Amen. Neu vet lo hi teh. A hangin nang sungah ukpa piang hi ven. Ukpa gumpa piang hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nang ut thu a pai thei nawn lo. Na sungah ukpa in kha lamah, biakpiakna lamah inntek dingah hong koih mawk ahih ciangin, a bul a zungah nang pen hong koih mawk ahih ciangin, tuikhuk bang ahih leh a tuikhuk ngak dingin hong koih ahih manin nang pen leng na tat thei lo, dang tat thei lo. Thupi zong na khual loh phamawh. Thupi zong na khual pah kul. Amen. Tua hangah i thupi khualte en ve ua. Sunnote, Zeno Khup Tuangte, a kisap hun hong hang zel hi ve, Muan Liante. Amen. Hong han uh teh kuamah tekin zadah vet lo khum kisa mawk ahi ve. Amen. Bang hiam cih leh thuman thutak it, thukhun it uh ahih ciang, thukhun gum ahih ciangin hong hanna pen neknop kisa mawk hi. Halleluiah. Kam dimdim a kivalh ahi ve. Nuam mahmah ahi ve. Tuni bang diktaka hia Pa Muan Liante hong kipei mete. Hong kipei tak ciangin, hia worship lamten zong khalang pan ta mai e. Ciangin hia khuangpi pa gen in hong man. Tuni-in ah thukhun mah a gumte, thukhun mah a gumte, thukhun mah a it veuveute Topa in zong a itna na lak zel mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah a khum mahmah bang khat om, bang om hiam cih leh, Luka lian 2 neu 19 i sim ciang, Mary in ahih leh a lungsim ah hih thute ciamteh in a ngaihsunsun hi. Mihing tam mahmah kawmkalah Mary gilpi um hong tawn ahih ciangin, aman zong lamdang sa, lamdang sa lamah mah ahih ciangin Mary in ahih leh a lungsim ah hih thute ciamteh in a ngaihsunsun hi. Amen. Halleluiah. I ngaihsutsut, i lunggelgel bang hiam? Mary pen picing sa ngiat in, ama gilpi um tawn a pai tak ciang aman lamdang sa lamah mah, ciamteh ngiat mangngilh lo, ngaihsunsun ci vaw. Amen. Halleluiah. I pawlpi khangno nungakten, nupi papiten, Jesu thu mah lungngai a, Jesu thu mah sun le zan a ngaihsunsun, a ngaihsunsun dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Luka lian 9:58 i sim ciangin, Jesu in ngiate in a lup nading kua nei uh a, vasate in zong a giah nading bu nei uh hi. Ahi zong mihing tapa in a lup theih nading mun koimah ah nei lo hi ci. Hih pen a cikziat huai mahmah hi ve. Ngiate in ah guahzuk ciang huihpi, guahpi, gialpite kian, khuahunte a siat ciangin ah a belh theih ding uh kua nei a, vasate in zong khuahunte hoih loin huihpi guahpi a kipei ciang a belh theih ding bu nei uh hi. Ahi hangin mihing tapa in ahih leh leitungah a buk theih nang mun awng khat beek a nei kei hi ci. Tunin ngaihsut huai hi. Mun dang awng lo ahih manin ah a tawpna ah Judah gam Bethlehem bawng an nekna kuang sung hong tung ta ahi ve. Tunin ah mite in awngsak lo mawk hi ven. Ahi hang Jesu a ding eite in ah awngsak a mun i piak kul hi. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiate in a buk theih nang kua nei, leihawm nei, belpah bit uh hi. Vasate in zong a belh theih ding uh bu nei hi, bel in ah bit uh hi. Ahi hang mihing tapa in a lutang ngah nang mun awng khat beek ngah zo lo. Tunin ah laidip ngek nat huai mahmah hi. Tunin ah i lungsim tawng i sungkua Topa in hong tel mahmah in. I innkuan ah, i nupa ah, i family bangkua sungah Jesu mun i pia taktak mah hiam? Jesu in mun a ngah taktak mah hiam? Amen. Amen. Kum tengin ah kum hong cin simin i bawl zel hi. I bawl, i bawl mai. Kei zong Pa Suan Thang tawh ka kum uh na kigual lian, kei zong kum 48 ka hi ve. Kei zong kum 48 dawn ta ka hi ve. Kum 48 dawn ta. Kilamdang lo maw leh? Na lungsim, na pumpi tuni-in a kilamdan kul hi. Nidangin ah na thuak zawh loh munte na thuak zawh zong kul ta hi. Tuni-in ah pilna hong pia Topa hi-in ah, thutheihna hong pia Topa hi-in ah, tuapa pen neu ngek senin ah tun hong pai ta ahih manin, tuni-in ah mun i pia taktak mah hiam? Mun i awn taktak mah hiam? Mun awnna mun pia dingin ah i pawlpi Jesu min tawh nakpi takin ah a kihanthawn i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Zin tun nading mun dang awng lo ahih manin ganbuk ah tung uh a, tacil ahi pasal khat nei-in puan tawh tunin gan an nekna kuang sungah a sial hi. Zin tun nading zinbuk awng lo ahih manin bawng an nekna kuang sungah zin tung ngiat uh. Amau le amau tuat tengah nauvei, nausuak hi mawk. Tuni-in ah innsung dei khat beek awn lo ding maw leh nang le kei in? I kaden, i lupna khat beek awn lo ding maw leh? I kuangpi thum le li nei, kuangpi hoih mahmah khat beek awn zo lo ding maw leh? Amen. Halleluiah. Tuni-in ah i sungtawng, i innsung, tuni-in ah vanglian Jesu Pasian i innsungah innteksak dih ni. I innsungah nausuaksak dih ni. I innsungah nauveisak dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Hih tengah tha ka ngah mahmah bang hiam cih leh, note hong honkhia ding Tapa suak hi ci lo-in ah, note a hong honkhia ding Topa a suak hi ci. Naungek ahih hangin Topa kici mawk ahi ve. Tua pen Isaiah a lian 9 a neu 6 sungah ama mi pen lamdang, thulak, tawntungpa, vanglian kumpipa, nopsakna kumpi kici ding a cihna mun santak pen a tangtunna ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Note hong honkhia ding tapa ci lo, note hong honkhia ding Topa a suak hi. Hih naungek pen ei a dia i Topa hi mawk, i kumpipa hi mawk. Halleluiah! Tuni-in ah ka lungsim bang hiam cih leh, Zion in nausuah gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah. Na ciamteh un. A nihna ah mundang khempeuh sangin Zion kulhpi it zaw hi. Tua pen ciapteh dingin gen nuam ing. Mundang khempeuh sangin Zion kulhpi it zaw hi. Zion in nausuah gimna a thuak phetin a minam ding piangkhia pah hi. Tua ahih manin tuni-in amah a gum ding Khristian pawlpi, thukhun tate, vankhua le tui a piang thei dingin ah amah pen mi bangah hong pian a kulna hi a, tua mi bangah hong pian tak ciang a minam ding hong piangkhia pah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Hong pian phetin a galpa zong kithawi pah, a galpa zong piangkhia pah, a gum ding zong piangkhia pah. Tua ahih ciangah kham le paak namtuite tawh a bia dingte zong kithawi pah. Tua ahih manin lamlak aksipi kisam hang i pawlpi in. Lamlak aksi i neih kei leh Jesu khephung kitung lo ding a, tua naungek kisialna bawng an nekna kuang kitung lo ding a, lamlak aksipi in hong makaih ding a kisam i hi hi. Lamlak aksipi in hong makaih ta hen. Ahi hangin a galpa Herod zong piang pah ahih manin that nuam ahih manin tuni-in ah lamdang tawnin i ciahpih kul ding hi. Lamdang tawn i ciahpih kul ding hi. Lamdang tawn a cihte bang? I nunlui, i sullui hoih lo, hoih lo khempeuhte zang nawn lo a, puan bangin suahkhia a, lam thakah, nuntak thakah i kilam a kul ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mipite vekpi in ding dih ni leh, vekpi in ding dih ni. Worship teng kahto un la, la khat sa in ah, deihtakin a ki-ap in ah, tua ciangin ah i hunte nuamtak zangto dih hi hang.